Yang kungsani. Yang si, yang si sani. Aisa to phone korsi. Oh, aisa. Ani borokno tai oro tongnai chini state president RPI, tai oro TUIR chini joto hojomarokno ang belai kheno khakchangma hambai ma rwo. Ang rally ni philogwi norok bai malaikha, norok lamno swkang belai kheno hambai. Tai oro songbadik takhukrok tongo, bokhorokbo hambai. Chwng Delhi o thanglaikha, chini specially 18 tarigo, 19 tarigo chini RPI ni meeting bo tongo. Tai hwnkhe jesa tei Rashtrapati, Prime Minister, Home Minister, Tribal Welfare Minister, tai chini RPI ni Social Justice tei Empower Minister bai chwng malai laikha, meeting khlai laikha, meeting bo manjakha. Chwng Delhi thangwi nai obono khlaikha. Chwng onek din ni prai 35 bosor, 30 bosor je accord khlaimani, abo fulfill khlaiya kho. Chwng borokno memorandum bo rwkha, tai borokno chwng duita, first tai second ni ukil notice bo Rashtrapati no rwikha, Home Minister no rwikha, Prime Minister no rwikha, tai Arjun Munda ni no bo rwkha. Aboni bade chwng chini president hai khe chwng chini Ramdas Athawale president bai chwng meeting laikha, specially election bepar no twi nai. Bo totally bono je reminder rwmani abo bo Delhi o ai teisa chini Home Minister no sipinai. Tai bo badino chwng twlangna tongmani kaisa kaisa meeting ni phaidi hwnmani chwng thanglaikha, hor wngmani thangmaliya. Khe ba kok rok bai borok. Hingkhe tabuk kok koma hai se chini 5371 jona ni je 225 project rohormani. Aw rohorphuru to online chalu wngya kho. Borok project rohorkha, bikari ni project, tai hingkha hingkhe nok ni project, tai kubun rok project tongo. Kintu obo file naharwi nai ang Jibon Tara o, tai Arjun Munda ni office o dui din lai suka. Aroni PA Anil Kumar, tai Sachin, tai Bonbir Singh, aro malai naimani chini o chithi ni kunu patta kwrwi. Yango government khe swikha hai hwnwi, arpore khe section officer Jibon Tara office o thangkha ang. Anurag saheb bai malaikha section officer, bo khe livelihood ni project naio, aro thangwi naima bo kwrwi. Hingkhe bini pore khe borok ano kaisa act rwkha, act 2.75 o jaga o online khai ma rohoro. Chini aphuru to online chalu wngya kho ba, borok rohormani bosor bosor thango biyang kwma khna sai manya. Eba borok chini Arjun Munda ni special PS rok, tai chini bini PS rok wanajakha. Ukil kutung jiko tar khordi, sai naigra di borok sao. Hingkhe bini pore wngkha no 19 tarik, 18 tarik ang AK Mishra bai meeting khlaikha. Advisor to Home Minister. Advisor to Home Minister. Bo saka, ang nainai joto project bo bono rwkha, ani special project bo bono rwkha, bo nainai hinwi saka, tawa nadi hinwi saka. Hingkhe bo saka specially ang bono koikha, sudu kok kaham kaham sama bising ya, cha nungma bising ya, nwng Home Minister no twinai, kaisa bo chairmanship wngwi kaisa committee swnam. Tripura ni soi soi somosya mana hwnkha khe. Nini o phaima bai, chwng phaima bai, chwng bai chukya. Mwnwi lai bai chukya, nwng serious wngna di saka. I bo nanai hinwi saka. Loka bano saka. Ani ta aswk jora kwrwi Home Minister no malai toni. Nini minister no romdi, pora heng sanai hingkha chini minister, chini Tripura hani borok no hamari rwkha, tringni borok dini hamari rwkha. Bo belai khe chini bagwi nai khlainai hinwi nai Home Minister no tlangnai tongmani bini program tongo bai Delhi Maharashtra bo thangya. Abo bo jora maliya teisa phaidi chao chini president tongo bro. Hingkhe abo pore hingkhe no chwng motamuti malai nai aro officer bai sinilai. Abo se chini oro Tripura hani borok rok chini tei kubun bodol kwrwi diba. Rang nalai nai, ri nalai nai, risk khai tonglaio. Yang borok bu poisa tong borok siniya. Bini pore khe ang minister bai kok sahoka. Minister bo ano chuba hoka, bini toni minister bai malaina bai saka. Minister bo haino 3 din 4 din kwrwi bagwi malai ma mliya. Bini PA bai malaikha, bini PS bai malaikha, malai pore khe borok saka, chwng bebak no nainai, koyek din pore chwng bebak no rohorbainai. Hingkhe yang ang director no sahoka, norok je rohormani aro manya, chwng manya. norok abo online ni patham ni rinai, aroni Jibon Tara ni section officer je livelihood ni, Anurag Sharma, bo ri rohorkha, tabuk borok rohorkha, hwnkhe chwng bwskango borok uansuknai hinwi sao. Abono chwng kunu uanana kwrwi, sorkar chini bagwi nai belai khe ui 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 nai je office thango aro no yachago. Hwnkhe tabuk rasta kori no chwng ukil notice rwkha, memorandum rwkha, Home Minister rwkha, direct chwng receive khlai thangya, tabuk khe maya hwnwi manliya borok. Je kunu jaga thang hwnkhe no home ni bwsao taiha naisinggra rinai. Kintu tabuk ang bono sakha 3 mas ni bisingo chwng tei kaisa third notice rwnai implement ni bagwi, aphuru riya hwnkhe chwng oino bebostha nanai hinwi sakha. Aboni bagwi no oboni bisingo no bo wngkha saha bai sao, CM no sakha sao, chwng bai bo malaina bagwi no chwng application rijak. Jodi CM 3 mas ni bisingo jodi CM bai chwng malaiya hwnkhe chini president tongo. Chwng bini yarang CM thani chwng nok gherao nai. Acha, miya je, miya.